Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ita agundaway may samanen asurat ti intay basaan kenikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan Area ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti Nagan Area. Talo kami nga agkakabsat. Marigrigat laeng ti pamilyami. Idi ubing kami, napadasan mi ti mabasa iti uneg ti mismo abalay mi, gaputag tedted ti bubong mi tunggal agtudo iti napigsa. No mapugsat met ti tsinelas mi, daiten ti amami iti alambre basta lakit di mabalinpay ket isu ti usaran mi amapan ag eskwela. Adamet dagiti gundaway nga awan sidaan mi ket aglabay kami latan iti kape. No maminsan met, pandisal laeng ti ipapauneg mi. Ngem no adamet na wadwad abirok ti amami, makasida kami met iti itlog ken tuyo. Gapu kadagitoy anapadasan mi, ingaad ko tinagadal nga uray kasanupay ti rigat ti panagbiag mi. Ket kaasi ti Diyos nakaturpusak met. Idi nakapasaak iti board nagaplayak adagos iti trabaho ket pagyamanak gaputan naawat akmet adagos. Ditoy kung aruden arugyan ti ag salaysay. Oh, Rhea, di mo ibaga nga overtime ka manan. Kapilitan ama ng Venus. Ay, sus! Bumak ng kaadagos, gapu iti kastangar aramida, maading ko. Ah? Sika talaga manang. Amumatan. Masapul ko ti agdoble kayod. Nang rona itataad dan iti kolesyo dagiti do ang kakabsat ko. Sabali pa'y ti yurunong ak aregalok para iti ama. Maawatan ka matkit di. Agam ne, di mo kumamat baybayan ti bagim, Rhea. Aginana ka narigat ti agsakit. Nang runa ket adda tayo dito'y adayo. Wen manang, no worries. Kompleto akmat kit di iti vitamins. Kat agyaman na ka. Awanan yaman na, Rhea. Palpalagipan ka laeng met. Kaslaawan nga mininanam. Agasam man ti aldaw ken rabi a panagtrabaho. Sabali pa iti overtime mo. Di kan samot ken matmaturong. Matmaturog akmat Ngam kas iti nako nakitayan, masapul ko ti agdoble kayod para iti pamilya manang Venus. Hello, Rhea anak. Kumusta ka ngay? Kumusta mo ti trabaho ni Amron? Okay lang mat papa. Nakayo nga Kumusta kayo matan kita Pilipinas? No, na kami litoy, awan rumba nga pagdanaga manak. Okay kami lang kanagiti kakabsat mo. Sikati dandanag ko, ta adda ka dita dayo. Awan kadkadwam dita. Awan rumbang apagdanagan nyo kanyak, papa. Nairuwama ko nga awan kadkadwana. Amo yung matay ka, saan ka di? Wan matkat di Ang sabali dito Pilipinas, sabali mat dita anak ko. No, ditoy, okay lang siguro nga awan friends mo. At least, anda kami a pamilya. Dita ngay, awan kami lang aruten, awan pa'y friends mo. Kasarukan ngay anak ko. Ni papa mat, tila pagdandanagan nyo.
Okay, aklaan ko nakmanan. Kabailak ti bagit, papa. Amok mo't kat di, akaba alam ti bagim. Iso na lang, ta talaga ajak maliklikan tiyag panunot, anak. Unay kay lakit din, aya. Kabailakon, papa. Bakit akon, papa? Iso nga awan nga roden rumbang apagdanagan nyo kanya. Agina na kayo kit din. Ta sigurado amasapa kayo manen amapan agpasada inton bigat. Sige nga Rodan, anak ko. Agi na nakamot litan. Good night. Ne, apa yun papa? Aglulwa kayo matabang buybuya kadagitala dawan. Malagip ko lang amin, iniubing kayo pa, Dayan, anak ko. Papa? Kanayon tayo, hindi amapan agpasya rin di park. Rikrikusan tayo ti park. Kat numabanog kayo amag na, aglulumba kayo ng agpaubakan niyak. Kalpasan na, gumatang tayo iti ice cream. Sa tayo tumanan magmag na nga agawid. Papa? Da kayo nga kakabsat tinagbali na pigsak. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy ko ti agbyag. Nang runay di pinanawan na tayo ti inayo. Nagsakay ta panunutan ti panang panaw na ili kada tayo. Gapo iti isusurot na iti sabali alalaki. Papa? Oray makuna sang kasapol, sang kasakmol laeng, ti mabirbiro ka kidi. Naisakad ko matibiyag tayo. Babaan ti panakiman manehok iti jeep. Kaasi ti Diyos, nakalpas mo't ni manang yo. Katita mangmanggadan. Iso na lang tadayumutan ka na tayo. Banag apagyamyamanan mimat nga kakabsat. Ngamin, uray ka sa no ti kinarigat ti biyag tayo. Sanda kami abinaybayan, papa. Da kayo ngamin ti makuna agamang ko, anak ko. Da kayo ti kinabaknang ko. Ipatpatig kayo unay-unay, Dayan. Ipatpatagda kayo matunay, papa. Gusto day tani. Makapailuyos kayo mat. Tinasayat. Umay kayo. Mapantayo ijay kusina. Naidasar konti pamikatan tayo. Kinapudno na, dengdenggag ti sarita nyo, itay ka ni Papa, Dayan. Manong Carlo. Masyanak unay ka ni Papa. Nakita, kan nariknak tirigat kan sakripisyo na, manipod ubing tayo. Iso akas ka ni Manang Rhea. Igagaad ko mat ti agadal, tapno makalpasak mat. Kat no makastre ka kadagos iti trabaho, agdam ay tumutan ni Papa. Uray siyak manong. Kaya't kumati makalpas. Iso nga igagaad kumati agiskwela. Wana din ko. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta. Adamot pakakitaan ka ng itirigat kan sakripisyo ni Papa. Kasta mat ni Manang Rhea. Wen manong. Kumusta mat nga tan ni nanang anya manong? Sa di numat nga tatiayan na ita. Di mo lagi pan ti tao ang nabayagan na pimanaw, Dayan. Manong? Ingkak tagluton, ta amang ano paawidan ni Papa. Sigurado ayawid naman ang tibisin na, na kaya't nangagsasango tayo amangan. Oo, pare Arturo. Kumusta kan? Oh, Marising, sikamot gayam. Wan, pare. Kumusta kan? Kumusta dagiti anak mo? Ay asino nga minantay inaanak ko iti bunyag. Ni Rhea, Mare. Ay uwan. Uwan. Iso nga agpaiso. Kat kumusta moten nga ay dayjay nga ubing. Damag ko ang naggraduaran iti nursing. Ay, what, Mare? Kumalaw di pa'y nagabroden. Anda itay di UK. Ay na. Nagsaya atin no kasta pare. Kat dagiti duapay ngay nga anak mo. Kumusta damutan? Kasi ti Diyos, Mare, dandanimot ng agradwar iti marin ni Carlo.
Nimot dayan, mga alaman iti accountancy. Oh, agasuman. Talaga nasisirib dagiti anak mo, pare Arturo. Ayun gayam. Hindi ngay mo't Imelda. Sa dinumutan ti ayan na ito. Dahil tatijak mo, mare. Ang nadamag kumot iti, ang nagawid na kano ije ilokos. Taga ije kanumot kinangisukatan na kada kami. Kastaya. Ay, unay mutlakit din ngagpaiso ni Mare Imelda. Di na mutlakit din pinampanunot dagiti anak yo. Huwag nga ron Ang anya ngay nga ron. Nalabit ngay sumot tinaibatog agasat ti pamilya may mare. Ang sa nabali, tauray kaskasano. Nabaalak mo't nga insakad ti panagbiag mi nga aga ama. Hello, Papa. Anya ngay tararamitan nyo? Mangan kami, anak ko. Si Kangay, nangan ka din? Saan pa'y, Papa? Kariring ko lang. Anya ngay ti si Dayo? Ay, siligang akar ni ti baboy, anak. Wow! Nagimasan? Ay, talaga anay imas, anak ko. Sayang lang, tati mo maramanan ti kinaimas ti luto. Uwan nga rod na. Sana bale, tamaramanak tumanan apaman ngagbakasyonak, Papa. Lukasta, agbakasyon ka, anak ko. Uwan, Papa, angam saan pa'y nga ita? Intunto. Kung naglakit din agbakasyon ka ita. Basta agbakasyonak to, Papa. Angam saan pa'y nga ita? Saan pa'y ngamin nga umdas ti urnong ko? Anya launay ngamin aya, ti uro nga manak ko. Napadakkel mo mutan ti balay tayo. Saanan ngagtitit ngagtudo. So agawid kan. Iti kasta, agditin na tayo mutan ka dagiti addem. At dapay may sa ngayor urnongak, Papa. Kan may sa, amuyumot nga agad-adal pa'y laang ni Dayan. Iso ang masapol ngagtrabaho akpay. Sana bali ata nakagraduar mutan ni Carlo. Madama mutan nga agap-apply. Ang tantun katulungan amang paadal kan ni Dayan, anak. Wan, Papa. Sana bale. Umadanin ti panagbakasyon ko. Urayag nga raw, ti panagbakasyon mo, anak ko. Agan-anad ka ditawain. Di mo baybay antibagim. Mangan ka, kadagtin na susustansya. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan, Papa. Uray da kayo. Mangan kayo met amangan. Iti kasta, agtali na ti kinasalon at yung. Imbaglangan, tadda na iti aladawan. Imbaglangan, boy-boyak, no kastoy amalagip ko na iti anak ko. Ay, kaano lang iti umbing dapay. Ita, nadakkeldan. Nakagraduaran ni Rhea iti nursing. Kat adan iti UK. Nimat Carlo, adan iti barko. Nilangan dayan, tiyagan adal pa'y. Hoy, malagip kumanan tinapalabas. Kaslamang manggag ko pa lang titimag ni Imelda. Kanti sangit na iti anak mi. Hidag rub-rubat apumanaw. Nagsakit na panunutan. Ngayon sukat na kami ti sa bali alalaki. Anya ngay karon. Talaga siguro akas titipiyag. Imbaglangan ta nasisingpod dagiti anak mi. Kontento na iti oray itlog kan tuyo lang asidaan da iti agmalam. Basta lakit ti agsasango kami amangan. Ay na, makapailiw mat dagiti anak ko.
Hello, Dayan. Naalam ka din ti impaw it kong allowance yukin ni Papa? Wen manang, kaalak launay. Okay. Ingkangarudan kitaan ni Papa ije paradaan. Ibagam ta ginanapay laang. Ibagam ta inton bigat tumanen nga agpasada. Wen manang. Ikuyog mo ijay mall, ta igatangam iti baro apolo ken baro a pantalon na. Igatangam mo't laang iti sapatos na. Kalpasan na, mapan kayo mangan iti restaurant. Imbag no kayat na ti mga restaurant, manang. Amang ano ibaga naman ang ngagpalingki kami. Tay sulangan ti agluto ija balay. Ibagam ta iso ti imbilin ko. Sige nga rod, manang. O sige, umawag kan to inton adda kayon ijay mall, wan? Wen manang. O sige, urayag ti awag mo, Dayan. Adoyan ti kapeyo, papa. Agyaman anak ko. Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti matang yo. Jakban na mo anak ko. Kasla ka na yun, nakamailiw ka damanang mo areya, ken manong mo a Carlo. Tiyo nga min unay ida pampanunutan Iti kasta, saan yo ida kailiw? Agbiro kayo iti pagpalabasan yo iti oras. Agbasa-basa kayo iti dyaryo kasi jay. Oray kasanot niya ramidag. Jakmat lata maliklikan timang panunot kadakwada. Agbakasyon na kumamad. Iti kasta, agbabanding tayo manan. Bayan nyo, tay bagak day ta kadakwada, papa. Uwan man anak ko. Oray awan ti inayo. At least, makunaklat ta kumpleto tayo. Basta agawid dagiti dua akakabsat mo. Break time gaya man. Wen nga rod, nagbiit ti oras. Wan nga roda. Umay ka, mapantay dya kantin. Intaman agkape, tane. Kasla makaturturog akmatan. Wen nga rod manang, oray siya. Kasla mayup-yup pa kita eh. Mala, tumakdar ka nga rodan di tataintag kape. Wen manang, Cellphone mo sa mati agriring. wen manang, amangan mo ti amak manen ti umawawag. Amo na nga min akas ti nga oras ti break time ko. Mang kumusta man nga tan. Ay kasong bata pa ya. Amo matan, dagiti babakit kan lalakay. Isulaangan ti liwliwada. Di makisarita kada tayo nga anak da iti adayo. Wen nga rod manang. Di gayam kabsat ko ti umawawag. Ay, sungbatak labit manang nga. Sige lang, Rhea. Hello, Dayan. Manang, awanan ni Papa. Naatake, sana na si Mang Puti sa ospital. Saan po na daytan? Saan? Ang asim, Diyos ko. Isublim ti bihag ti Ama. Please. Ang mamat nga iso lang ti rason. No apay nagtrap-trabaho ag dito yadayo. Ang asim ko di. Pati mo pa'y alalaan ti Ama. Ang mamat nagiti plano para kan Kwan. Arami na kami na pagayatan. Basta biyagam lang ti Ama. Pangaasim, Apo.
ura na. Lukas dyan ang makasaypa at akiti malap dito'y salas. Tilatanladawan niyo at wali ararakupan na. Kasarsarita na dagiti ladawan niyo kini Manong Carlo. Agramat tiladawan ni Mama na ka-free di salas. Manang Rhea. Dayan. Manong Carlo. Awanan ni Papa. Papa. Papa, ya pinanawan na kami matan, Papa. Kasano pa yan nagiti plano para kan ka? Papa, ya di nagman na nauray, Papa. Papa. Sorry, Papa. Sorry no naladawan. Sapay ko mata mapakawanda. Amoy umay nga aramida kamin dagito. Tapno maparangay ko lang tibiyag tayo. Ang anyan, tamapogaw kayo matlang gayam iti matang ko. Para anya pa'y nga rutitan, dagito'y noawan kayo matan. Amin dagito'y katinsahanak para kada kayo. Ngam anyan. Anyan, tanalada wag gayaman. Sorry, Papa. Sorry talaga. Anya pa'y deserve di ado ang kwarta itanawan kayo matan. Anya pa'y deserve di balay kan lugan na ginatang ko para kada kayo. Kasano pa'y makita yun dagito yan nagregregata. Kasano pa'y katawan kayo matan. Panyangay na kita papilis, Manang. Papeles tilugan. Balay, kanlote ang ginatang ko. Para ko makinip. Carlo, Ha? ngaman yan. Tadyak mat nayawat kan kuha na dagito. Ini si bibiyag pa'y. Manang Rhea. Nagsakit. Nagsakit ang panunutan. Insagsaga na aktiw madanin akasangay na. Kaiso ko matipanangtad ko kadagitoy. Ngaman yan. Anyan, tanala daw kayo man. Oresyak, Manang. Nagano ti plano para kani Papa. Di nakmatan na oray. Ang karigatak tinagada. Nagturpusak akong laude. Nagtrabaho ag iti adayo. Nagtrabaho ag aldaw ken rabi. Ang katangag iti baro ajib. Tayo sumati arapak na. Ang katangag iti balay kan lote. Para kan kuha na amin dagitoy. Sorpresa ko man. Ang manyan. Tawan matgaya man serbi dagiti nagbambanugan.
Gaputan dyan matil na danunan na si Bibiyag. Awan ti sabali akin daw na. No di ti makumpleto tayo nga kakapsat. Day tati sang kay bagana. Tunggal agsasango kami amangan. So mamatiak. Ano sa di naman ti ayan ni Papaita. Naragsa ka mang buy-buya ka na tayo nga anak na. No kabaalaklaang ko mga isubli ti napalabas tapno makaden na, maarakop kan maitad ko pa'y dagiti regalok iti amami aramidak. Ang man yan, tasaan meten amabalin. Isang sangit kan kasarsaritak latan iti sangwanan ti tanem na nga uray amok adi na kon mangeg. Nagsakit. Nagdagsen iti barokong nang runa no panunutek nga amin dagiti inararamid ko ket dinan makita. Kadagiti padak adumdumngeg ita, ikkanyo iti oras dagiti nagannakyo. Kaistoryayo ida, arakupan nyo ida ket ipariknayo ti pammatagyo kadakwada. Iti kasta awan to ti pagbabawyan nyo intun dumteng ti maudi nga aldaw. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa, ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rhea. Ken ka pagayam, Rhea. Pagyamanak met unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, ket patyak nga ado ti makarelate iti daytoy. Mariknak ti sakit iti kaunggam. Ado ti kastoy asinaryo ti biag. Angam anyangay nga rod, adda ditan, napasamaken. Saan tayon ang maisublipay ti biag dagiti naawanen nga ipatpatag tayo. Ngam kitdi, mamatiak a proud na proud ken ka ti amam pagayam Rhea. Saan kayo man ang nakapagsarita sakbay anauyos ti biag na at least adamat latta oras yo idi nga agsarsarita iti telepono. Kang runaan iti amin, ammo na tirigat ken sakripisyom para iti pamilyayo. Anyangay nga rod, talaga akasta ti biag pagayam ko. Nalabit analpas na metten ti misyon na dito'y lubong, isu asinubli metten ti Diyos ti inpabulod na abiyag. Ti kasayaatan nga aramidam ita, ipariknam kadagiti kakabsat mo, kastameten kadagiti agbalinto a kakaanakam, ken syempre, iti buklam tumet a pamilya. Ipariknam kadakwada ti pammateg adi mo na ipaay iti amayo. Alakastan pagayam Rhea ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Maminsan pa'y, makablaawan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo nga Oscar ti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang iti inaldaw dito YouTube. Ket pakaragsakak unay numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Adon tinangagak akapadpada to'y surat ko, ngam kayat kumat amang ngagan tipan nakaidrama na, iso nga intuloy kulatta nga inpatulod.
ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Una yan ti kastoy. Awan pa'y aasensuan ti biyagmat. Isumat latang iso. Ay kat talaga akasta, bakit? Agan anos ka di. Lumungaw tayong tulat ta. Ay nakaanon tupay ngay, Oscar. Inton pumuraw ti uwak. Ay sos, awan lat amukon. Bayan, tamang sapo lang pa iti sabali a pagtrabahwak. Malaksid iti panakiman maneho iti taksi. Iti kasta, manayunan ti pagsapulak, bakit? Anya nga tano agabrod ka laangan. Ha? Agabrod ka laangan kuna. Bakit? Awan amo katrabaho no bilang taga-playak iti abroad. Anya nga awan? Kat agaplay ka akas driver Ado ti agkasapulan iti driver iti abroad. Nang runa iti Saudi. Imbag ijay, taadayo adakdakkel ti sweldo. Ha? Di mo't adda ijay Saudi ni Uncle mo Aramil. Isun ati pagpatulungan. Imposible mat adi nakakabailan nga isirak. Kat nabayagan nga agtrabaho ijay. Ala, bayan, tay bagak tuman ngagpaiso no adan tumanen umawagan na, bakit? Ay sus, di mon urayan nga iso ti umawag. Kaanon tupay nga, nuururayam ket din ti awag na. Sikan mismo ti umawag kan kwa na, ta si kakit nga rod ti adda kasapulan na. Hello, bakit? Kumusta kayo ni anak ta? Ay na, awan rumbang apagdanagam, Oscar. Okay kami lang dito mo eh. Nasayaat mo't nga rin no kasta, bakit? Okay, na-enroll mo ka din ni JB? Juan, Tibalay tayo nga eh. Narugyam ka din nga iparenovate? Juan, apay ay adagulit ka. Kat no idi pa'y laang mat nga imbagak anarugyanan. Apay, awan pa nagtalik mo kanya. Ha? Nay, saan mo't nakasta, bakit? No awan pa nagtalik mo kanya. Agawid ka laangan. Kasi kanti umay mga sikaso kada iti trabahador. Itikas na, mapnit ka. Okay. Pasensyakan, bakit? Sorry, no na isawang ko adi mo nagustuhan. Amumot adakal ti panagtalik ko kin ka. Ala, bayan, tadya kun ulitin pa'y adamagan ti may papaniti balay nga iparparenovate mo. Ibagak tulad tanong nalpasan ang na-renovate. Ayun gayam, nayunam tuman ti ipawit mo. Tani, at napangusara ka iti kwarta. O sige, agpaw itak to adagos, apaman nga agsweldo ak, bakit? Nagsasarunumot ti chat ti asawak. Ay, basag. No at dapay nabati akwartam dita, pauitan la kami manen. Tani, naibusen dagiti masapsapol diti balay. Ipauit mo matlangan ti tuition ni JB na masapol na kanon. Ay, na yun ti asawak. Kaipaw-pawit ko lang. Mangibagbagaman iti kwarta. Nagrigat lakit din ayat agtrabaho diti balasiw taaw. Di kunanan sakit, di kat tumaktaki akiti kwarta. Di nalaam mo, ajak pa yan makapangan iti naimas. Ayat ko lang at na maipawit ko kanakwada. Ay na, una yan ti asawa mo, Scar. Di naman lang inikan mo iti patel, dagiti nagrigrigatam niti Saudi. Wan nga rodang ka. Isumot lagayam nga agunget no kas di ako mustaag ti iparparenovate na balay. Tagayam, di na imparenovate ti balay mi. Insugsugal na lang gayam dagiti impaw-pawit ko akwartakin ko na. Katidakas na, dakil kano ti utang na gapo iti sugal. Idarum na kanon ti asawam gapo ka dagiti ado nga utang na. Huwag nga rodang ka.
Aken, anya nga iti plano mita kanakan. Tsaka mo, Uncle. Awan pa'y mat maipawit ko, tawan pa'y mat sweldok. Kan may sa, nayutang ko mat tinaddo maasweldok, taimpawit ko mat ni Pilipinas, iti na panabulan. Amok nga amomon tiyag warwara sa damag, iti lugar tayo. Ha? Di kagbali na tulang kan bulsa kanakan. Uncle Fernan, lugas tamat lang der aramidan ti asawam. Nasaysaya at siguro no baybay amlangan. Ha? Bayam at ilalaki na timang piyansa kan magirwar ken kuana di pagbaludan. Wah. Di kagbali na tulang ken bulsak kunakmanen, Oscar. Lalaki ka? Sika ti padre di pamilya. Di mo nga ron itulok, abas talokwen, ken anderen nakalatan ti asawam. Ay na, limo magkamatanak ka. Pimo daw ka pa'y. Kan imo ba ang ti itsuram? Ad-ad naman ang atimmaer ka. Bagbagay mau ti kasta pamagay. Ay, siyempre, ananan. Sa anak namin unay amain initan, iso apin mo dawak. Kan nalagaan ti trabaho. Iso ako na yung ngay mubingak. Mano abulan nga iti bakasyon mo anak ka. Dua bulan na nang. Hanggang sa anak ko nga agsubli di Saudi. No kasta, agfurgod kan barok? Saan na nang? Agaplayak iti sabali apagilyan. Ah, kasta ka day. Wana nang. Naumaak ngamin iti Saudi. Ipadas ko man mat iti sabali a lugar. Ay, uwan sa bagay, nalaka ka ang makastrang iti trabaho. Ngamen, adan experience mo, anak ko. Husto kayo na nang. Ay, kat-enjoy yung pay mat ti bakasyon mo, anak ko. Agbanding kayo pay mat iti anak mo. Wana nang. Talaga akas ti aramidag. Imbag man, tanapanunot mo tinag-apply dito'y Hong Kong, kaanakan. Wanante. Padasek man mat dito eh. Ay, katwan mayat mo't lang no ag-explore ka. Iti kasta, saan lang amay may sa lugar ti ayan mo. Naku na ayon, ante. Kat, kumusta mo ni JP? Okay lang mat, ante. Kasi ti Diyos, di makkel mo't anatulnog. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kat ni Margie, sa tinumatan ti ayan na. Awanan damag ko ken ko ana, ante. Nabayag maten nga awan komunikasyon mi. Basta ti kunada idi, kat simurot iti baknang alalaki na. Ngam naidarumda kano mat iti staffa, taado kano ti linukloko da may papaniti kwarta. Jak amo ano, nakarwardan, wano aging gaita kat nakabalod da pailaan. Sinayang nati may nga Oscar. Nga iti na minsan kat nagbalin aparte ti biyag na. Ante, Pudno mat, saan ka di? Saan tumat ngamin ang nagpampanunot di asawam? Anya nga ita, nabalod lang arod. Gungguna na. di yun panunutan da dya atawan ti. Kinapudno na, nabayagan alinipat ko ni Margie. Panawan tulangan siguro ti makaibaga no addan tupay pagsabatan mi. Hello, Auntie Aida. Hello, kaanakan. Ada dinner mi ita ka nagiti kagayom ko.
Agrubat ka tag kuyog tamapan. Iti kasta, maam-amumot dagiti na dumapay akakailyan tayo iti Pilipinas. Saanan, ante? Nakababain mat. Ang mga no para kata kayo lang dadya dinar. Ay awan rumba nga pagbainam ka anakan. Adumat lang tikaskan ka ijay. Iso nga agrubat ka kitin. Tapno adupay ti maam-am mo. O sige, mabitlaan nga ro tagrubata kanti. O sige. I-chat ko kan ka ti lugar apag sabatan ta. Agkita tantoy jayan. Okay, ante. Hi, Hello? siyak gayam ni Oscar. Syakmat ni Lani. Nice meeting you, Manong Oscar. Oscar, kung namlat ako makanyakon, Lani. Kasla pala kayon nak ngamin unay nung manong tiyawag mo kanyak. Ah? Okay. No isuti ko nam. Di iso, Oscar. O, makitam. Saan ka di, anasamsam it adenggan? Ah? Umay ka, tamang kita taman iti mabalinta apagtugawan. Iti kasta, makapag-amamutay ti husto. Awan Oh, iti dadya abanda ti papanantalan eh. Mayat ijay tanapintas ti view. Okay. Mapantangarot ijay, Oscar. Kumusta kanakan? Adumo lang ka di tinaamamum ijay restaurant anapananta iti namin sa nakalman. Ang damat anti. Talaga gayam nga ado ti Pilipino di ti Hong Kong. Ayun talaga nga ado ka anakan. At damay sa alugar apapapananda tunggal day of the. Numapan ka ichay, kas kamulaang at iti Pilipinas. Ngamin, agkaiwara dagiti Pinay kan Pinoy ichay. Wan nga ro dante. Aywan gayam. Baka napansin nyo ti babae a kinasarsarita kitay. Jay ka di morena a babae iti dakdakamatam. Tay naka-jacket iti leather a black. Wan anti. Apay day chay. Damagag ko mano amamuyo. Diya ka mo tinagan na. Ang familiar ti rupa na. Kanayon ko makita day diya abalasang. Tunggal adda okasyon dagiti OFWs nga at atendaran mi. Kasta ka di? Wen, apay ka di kaanakan. Kwa? Awan mat ka di ante. Kasla nalagaan lang amin tiriknakin ko na. Awan madkit di dakas na, numakisinangad ka kadagiti babae ditoy. Agam na kita taamangan no addamutan sabit na, narigatan kanakan. Awisan ka kumamana na mapanagpasyar. Amangan no agungat ti boyfriend mo. Awan ti agungat. Tawan mo't boyfriend ko. Oo. Iti dayta kinapintas mo. Awan pa'y boyfriend mo. Awan pa'y nga rod. No adda ko di saan ako na makisinsinarakan ka. No kasta. Talagang awan pa'y boyfriend mo. Awan pa'y nga rod. Agbirbiro kak pa'y laang. No kasta. Agpada tangarot nga agbirbirok, Lani. Ha? Di ka man mangarabak akasta, Oscar. Inton kwan, adda makangagkan ka kat idanon da iti asawam. Pudno nga addan asawak. Ket addan may nga anak mi. Kung nagtupay kat. Ngam nabayagan na nagsina kami. Ha? Nabayagan nga awan komunikasyon mi. Nakilalaki, kabayatan ti kadda kiti Saudi. Aging ka anabalod da iti lalaki na, gapo iti staffa. Ouch. Pasensya ka na. Diyak ka mo, akas tagayam tinapasamak iti pamilya. Okay lang. Okay, kasano? Intag paspasyar. Iti kasta. Makapag-istorya ken makapag-amamuta pa iti usto. Ay, kutuan awan parikot iti dayta, Oscar. Sana bale, ta day off ko mat ita. Hello, Nanang. Kumusta ti palang ipapaaramid ko?
Malmalpasan, anak ko. Sumagmamanulaangan nga aldaw, malpasan day jay. Nasayaat nga ron no kasta nanang. Kaano itayan tay ko nam apa nagbakasyon mo, anak ko? Kita agtupay nanang. Nagbaliw nga minti pangedeng ko. Amang ano sa anak pa yung makabakasyon ita. Saya? O nanang. Sana bale, kakanayon akmat nga umawag ka na kayo. Sa bagay madkit di Agan anad ka nga ron ditawan. Uwan ka di nanang. Awan rumba nga pagdanagan nyo kanya. Kabaalat ti bagi. Da kayo kat di ka ni JB ti agan anad dita ha, nanang. Ay, naistoryak samot aminan kan kati may papankanyak lan eh. Uray siya nga ron, Oscar. Amom sa pa yun, ultimo numero, ti balay mi. Ah? Okay. Kasano? Mabalin ko kanin ti agaram kan ka. Ay, sus. Apay, saan ka di pa'y apanagaram, ti kastoy nga raramidam? Ha? Kanayon na nga awagan, kan kumustaan. Kanayon mo adamagan, no nanganakon. No niya ti aramida, kan doon niya pa'y dita. Agin inawag ta tunggal rabi aging gamay turugan ta. Kada chat mo kanya, ada I love you na. Sukunan kan itulod na. Kanayon ta rumor amapanmangan. Saan ka di pa panagaram day ta? Ah? Ah? Wala niya. Babaan ka na gitangar aramidam. Nariknak ana patagak kan ka. Nariknak ti na espesyal ko kan ka. Iso, di ka nga rod parigatan pa'y Oscar. Anya ti kayat mo asawan? Ay ayatan ka mat Oscar. Akbay so. Wan. Apay, diskumpiyado ka? Ay, kwa. Saan mo't nga ti kasta? Di mo lang amin amo no kasano ti kinaragsak ko. Gapoy ti day tangay bagam lani. No kasta, matuloy ang ti panagbakasyon mo, anak ka. Wala nang. Ay nasayat mat nga raw no matuloy matlaang ang ti panagawid mo. Kailiw da ka una yan, anak ka. Kailiw kayo mo't una yan nanang. Ay, maragsakan langit din ni JB. No maamuan na ti panagawid mo, anak ka. Sigurado day ta nanang. Sige, ipagamto nga raw no kaano ti eksakto a panagawid mo. Tapno makasagana ka bimat dito'y balay. Wala nang. Orayan niyo ti panagawid ko. Taad na napatig ngay bagak kara kayo. Pasensya ka na, no ibati ka pa lang dito eh. Masapol nga nga agawid ak pa iji Pilipinas. Tapno asikaswag ti annulment mi ka ni Margie. Awan ti rumbangay kid dawam iti pasensya, Oscar. Maawatak mat ti sitwasyon mo. Kan may sa, amok mat apara mat lang iti pagsayaatan taday tang aramidam. Wala ni. Kat agyaman na kitipan nakaawat mo. Aramirik na ito eh. Tapno nawaya akto maten amang ikalay sa akin ka. Wan, Oscar. Kat agyaman akmat. Gaputada kas na planom para kadata. Siyempre mata. Oray kastoy-kastoy ko. Kayat ka ngay kalay sa. Kat mapasamak laang na ita. Numalinisak ti papeles ko. Ti pan nakawaswas ti kalay sa mi iti sigod nga asawak. Ti kayat ko asawan. Kasano gayam ti anak mo? Imbag no maawatan na ti may papan kadata. Nasaya at ti panang padakkel ni nanang ken kuana. Natulnog ken nasingpet nga ubing ni JB. Isa mamati ak amaawatan na ti amin. Okay. Dakkel ti panagtalag ko kan ka, Oscar. Iso amamatiak amaaramid mo anasayat dagiti rumbang aramidam. Ket namnamaam. Orayak ti panagsublim, Oscar. Makunak anasaya aten ti kasasaad ti biyag ko. Maipapaay kumat aminan akasapulan ti inak kastameten ti anak ko. Adameten balay a papaabangak. Natulagan ti kalay sami kanilani ket umadani metten ti panagawid mi dita Pilipinas tapno dita kami nga agkasar.
Awan mo tinagbalin a parikot iti anak ko, gaputan awatan na mo ti sitwasyon mi kanilani. Naragsakan pa ikit di daytoy, takayat nakanumatan ti maaddaan iti may kadwa nga ina. Kasta unay mo't aragsak ti inak, idiin bagak kenkwana, ti panangikasarkon iti may kadwa nga ayat ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Oscar. Ken ka pagayam, Oscar. Kablaawan ka iti may kadwa nga ayat mo, pagayam ko. Kat sapay kuma tamataginayon matan ti ragsakyo kanilani, kasta matan iti anak mo, kan iti buklan yun to, a pamilya. Alakastan pagayam, Oscar, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon ta drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane ti Sulano Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdangag iti drama. Ngam iti naminsan a panagawid ko ijay balay da lolak, drama ti kanayon na adengdengan. Isu a makidengdengag akmatan kenkwana tunggal at daak ijay balay da. Dito'y kumat nga rodan a napanunot ti agsurat, tapnoy nakman mat ibinglay ti pakasaritaan ti pamilyami. Ngamok a makaibati iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandanin agawid ti inak manipod balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasama. Oh, papa, nakariing kayo kayong gayam. Kunak na nakaturog kayon. Nakaturog ka kitayan. Ngam, jak manam mo. Pakilat madlatan alalukagak. Jak maten maalat iturog ko, isari muarak. Amangan mat no gapuday tayo iti kapapanunot yo kan ni mama, papa. Ah, Excited kayo siguro na makakita kenkwana niya. Agasem ngamin ti dandan ni sangapulo atawan na kadanay di abroad. Jane, anak. Alam, ibusan yun ti kapeyo, tayong kayo maturugan. Masapa tayo pa yung agbiyahin ton bigat. Excited akmat na namang sabat ka ni mama. Kwa. Agbati akin tong bigat, Jane. Di kayat ko asawan sa anak asumurot iji airport. Anya? Ngam, apay, papa. Adupay ngamin tinaskan nga si kaswa kiji opisina. Isa da kailatan kadalulam ti mapanbang sokon ka ni mama mo, Pangaasim taurnusan ta kumati may papankadata. Freddy, panunutom kumamat ti anak ta. Panawan da kami kadilatan. Pasensya kan, Lloyda. Ngam, sana ko na naragsak iti relasyon ta. Ngam, sana nga na ita. Addan sa bali nga ay ayatag. Anya, Pudno tinangag mo. Addan sa bali a babae iti biyag ko. Inuray ko lang nga makaawid ka. Tapno personal nga ibagakan ka. Freddy, Pala ako nagitibad bardok. Kat pumanaw ako niti balay.
Pag na kami ni ti babae nga ibagbagakin ka. Saan, Freddy? Di mo kumamot aramidan ti kastoy kanya. Pag-aasim. Pasensya ka na talaga. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Agsinata. Aramide mo ti kayat mo. Na aramidak matan ti kayat ko. No kasta, kabalan da kami gayam apanawan kan ni mama, papa. Pangasim, papa. Di da kami kumamat panawan lata na kastoy. Ure ka sanok pa'y tagpalawag. Amok adinakmat lang maawatan anak ko. Pasensya ka niya. Ngam talaga ngamin nga awanan bariknak apanagayat ka ni mama. So ana say sayaten no pumanawaklangan ni ti balay. Kasta kadilatan, papa. Wan Jane iha. Sorry. Ngam addan sa baling ay ayatak. Apay, papa. Apay, anaaramid mo ti kastoy kan ni mama. Ita ka di ba itatan ni dadyo? Ita ka di ba italakay kan bakit kayon? Sa kayon to nagaramid iti kasta. Tsaka mo. Basta tiyamok. Saan kon nga ay ayatan ni mamam? Sige, iha. Patuloy kon. Sikanti makaamo ka ni mamam. Ket sapay ko ma, tadi mo pa'y bayan ti inam, anak ko. Cherry honey, sikati pinilik, gaputaw ubing ka. Pinanawa kon di asawak. Manipo dita, awanan makalapad iti ayan ayat ta. Nasayaat mo't nga rod, no pinanawa mo ti asawam, Freddy. Wen, saan kon nga ay ayatan ni Loida? Iso adatan tagdan na. Ay ayaten ka unay-unay, Cherry. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Freddy. Agyamanak iti dahi ta panagayat. Agyamanak, ta uray adayo nga inaunaag ngam sika, kat inayat naklata. Sa anak ngagpilpili iti lalaki apak inayatak. Tinapatag, ay ayatan kan ipatpatag na ti lalaki. Cherry, Kat, kasanuak nga rodan, nukunam nga agdanatan, Freddy. Ti pagbiagak, ti kayat ko asawan. Amo mati kasasaad ko, saan ka di? Awan trabaho. Iso nga itibarlaang ni Madam Remy, ti pakik extra, awan na rin ba nga pagdanagam? Adu ti ornong ko. Adu ti kwarta nga aramatan ta. Sigurado ka? Wen, kunak lang arodan. Siyak ti makamo. Okay, you're the boss. Mama, Jane, iha. aging ka di ita, kat panpanunutan yu pailaang ni papa, mama. Jak ilibak deta, iha. Talagang amin ajak malimatan ni babam, anak. Nga oray pinasaktan da kayo iti kasta unay. Jane, anak ko. Managing bubukod ni papa, mama. Tibagi na lang ti pinanunot na. Awan sirbi na nga ama. Kagurak ni papa, mama. Kagurak unay ga po iti naramid na. Agasaman, inkabalay nakit din ti babae na. Patsyak ngagsublin tumat lang ni babam, iha. Ano? Kaya ti asawan. Namnamaan niyo pa ilang ti panagsubli ni papa dito'y balay, mama. Wala na ko. Maaga ko no maagak. Namjak mailibak ti kinapod na. Ay ayatag pailaang ni papa. Nga uray kas jay tinaramid na. Katamok ngay ayatan nagpailaang mat ni papa. Iso amamati ak ngagsublin tumat lang kadata ti amam. Mama, Patsyak ang makaamiris tumat lang ni Freddy. Urayak nga urayan ti panagsubli na, anak ko. kumusta ka, nanak
ko. Saan ka butan na nagaw-awid, ijay balay? Iso asya ko natin may dito'y balayaw. Nana, Nabuak din na pasama ka na kayo ni Freddy. Inistorya amin ni Jane kanyak. Oh. Di ka pa'y kanun mangmangan. Nana, Ang sakit ka ano kasta di aramidam anak ko. awan ngamin ganas ko amangan, Nana. Ay na, nilitam timangan Iti kasta, saan ka kumapsot? Nagsakit, Nana. Nagsakit tinaramid ni Freddy. Ay, Luida anak ko. Kasalabumtak ti barokong ko. Gapo iti kinasakit na. Agasam man, taimbati na kami nga gina. Sana ingkabalay ti babae na. Nagsakit, Nana. Nagsakit. Ay, masya naklaunay ijay anak talakay. Nakarupi man ti panagladingit na. Gapo iti panangpanaw ni Freddy kadakwada nga gina. Unya ron Kasibot jaya anak ta, bakit? Pinapuno na nasakit ba't tinakam kaw? Gapo itinaramid na dya, Friday. Lumabalin la ko maamal-malwag, talagang aramiday. Ay, unay ba't nga binan ni Freddy? Di madlang nagpanunot mat. No kaano ang nagawid ang di anak ta. Isumot ang di panangpanaw na kadakwada. Nalabit a plinano nan laita. Kagurak oray ti manugang ta, bakit? Ay, uray siya klakay. Kagurak na ijay a Freddy. Tumuknaw sa dilangit ti gurak iti na ijay a tao. Alakit kanayunam ti sumarong karigi balay daloy daa. Iti kasta, adamot ka sarsarita, jay anak ta. Yuman na kay. Talaga kasta ti aramidag. Kasano? Nagatang mo aminan, nagiti kayat mo, Cherry? Wan, honey. Okay. Rumor ta karudan diti department store. Taintamangan iti restaurant. Mabiit lang, honey. At dapay gayam na lipatak agatangan. Anya tayo dyan, honey? Kaya't ko ti gumatang iti baro abag. Kan baro areno, honey. Anya? Kat no kagat-gatang mo lang mat itibag kan relo may dinapanabulan. Daanin day jay, honey. Kaya't ko ti baro. Pangan-anwam ngay ka nagadya abag kan relo. Ipadawat ko kadagiti kakasinsin ko iti probinsya. Anya? Kasano, honey? Kabailam kadipay nga itad tinawdawatak. Ay kat kabaalak honey. Ala, umay ka. Na mapantamang irwari ti kwarta iti ATM machine. Okay, honey. Kat agyaman na ka. Awanan yaman na, honey. Basta sika. Mangan kan mama. Adtoy inlutwan kay ti paborito masidaan. Diyak kaya timangan, Jane. Saan ang mabalin na di kay mangan mama? Kitaan niyo Imresan ti bagiyo, gapo iti diyo panpanangan iti husto. Ikabil mo lang dita. Mga anak to inton mabisinak. Sa anak pa'y ngamin ang mabisinan ako. Pangaasi yung mama. Mangan kayo mat. Siyak ti madandanagan gapo iti kas nangar aramidan niyo. Agluha kayo manan. Nagkita kayo ka din kini Papa. Ha? Nagkita kayo ka din iti amam anak ko. Saan pa'y mama? Manipot pimanaw ni Papa. Saan kami na nagkitkita? Kumusta nga tan ni Papa? Anya nga tatararamidan na ita. Mapanunot yu pa'y laang timang kumusta kan kuana. Idinto ta pinanawan na tayo lang arudan. Ay atak ni Papa anak ko.
Amo mati kinalailo na idi kanyak. Saan ka di? Kanayon na nga ibagay di ngay ayatan na. Mama, Kailiw ko na yan ni Papa, anak ko. ay, masya naklauna yan iti anak talakay. Nakakaasin tilangana. Kimutong pa yan. Wan nga raw bakit? Ay ayan na pimanunay ti bagina. Ti pagdanagak, ang mga nuag sakit gapoy ti sana pampanangan. Makapadanag mga rutikas jaya sa saadan ti anak ta. Manipod pimanaw ni Freddy. Kanayo na namalmalday ni Loida. Siyak man ti makisarita iti anak ta, bareng kayat na ti mangan. Man ngagpay sulakay. Ano ko yung anak ta. Parang sika, tinanggan na. Ha? Nay, anyat mapaspasamak ken ka anak ka. Apay nga aprusam ti barokong bao. Kupit, di ba rukong ko, tatang? Ha? Sus, mabiglaan tayo bak ni nanang mau. Lucia bakit? Lucia! Umay ka dito silid ti anak ta! Kartingam! Ay, Diyos ko, sapay ko batawan na kasama pasamak iti anak talakay. Ay, wanya rod bakit? Urayan ta arumwar ti doktor anang tamingken ko na. Iti kasta, maamuan ta no apay akla at ti panagkupit ti barukong ti anak ta. Ay na, madanagan na ka talaga lakay. Uray siyak nga rod bakit? Ah, ribuarin ti doktor anang taming iti anak ta. Umay ka, tasabdan ta ti doktor lakay. Ay, uwan bakit? Imbaglakit din. Tanay tarayo adagos iti ospital ni Mama Lolo. Tano saan? Nalabit adinan nalasatan ti pan naka-stroke na. Wanya rod, apo. Nagayam ka no sakit ni Mama iti puso, Lolo. Diyos ko. Nalabit aga po da ito iti panang-panaw ni Papa kada kami. Apo. Dandanin makatawan asan ang nagpakpakita ni Papa kada kami. Na maging gaita. Or-orayan pa lang ni Mama ti panagsubli ni Papa. Ay, agsubli pa nga taaya ti awanan bain nga amam. Panagkunak. Sana na mapasamak day ta, Lolo. Ngamin, naragsakan ni Disidong ti sabali a babae. Apok. Nay, Mama, Miss Jane, anak ko. ay, amanak ta nakariing kan Loida anak ka. Kumusta tirik nam? Ninanang, sa dino ti ayan na. Iso tinapangimatang kadagiti agas mo nga inresita ti doktor, anak. oh, inayadan niyo, Mama. Kung ti doktor, makapadagas kada kayo ti kuti ako ti. Unyag pa sa anak ka. Saan kumaanatang ken ti ulam? Iti kasta, daras ti panagimbag mo. Sa pulay niyo ni Freddy. Ipakamuyokan ko na. Tinapasabak ka niya. Ha? Anya ti kaya tasawan da ito, Cherry? Freddy, apay nga da ka dito eh. Sino ti lalaki akin indarakop mo itay? Ha? Ay, Freddy. Sino dayjay ko nak? Freddy. Sumbatan nak? Sorry, Freddy. Anya ti kayat mo asawan? Sorry, nagsinublan kaming iti ex-boyfriend ko. Anya? Pasensya kan.
ngam agwin naswastan. Ay ayatek pala ang gayam tinobyo. Sorry, ngam sumurot akon kan kwa na. Saan, Jerry? Di ka kumamat mang rabak akasta, pangaasim. Sa anak amang rabrabak, Freddy. Lipatan na kon, talipatan kamatag. Rabiin, apo. Dakamain ka ni Lulam, ti makaammo ka ni Mamam. Agi na nakamatain. Agyaman ak lolo. Kasanulaangan nga hinuawan kayo ka ni lola akadwak ang mga asikaso ka ni mama. Ay, na di mo panunutin na itaapok. Anak may ti inam. Iswasidadaan kami amang tulong kan kwa. Di ka madanagan, ta saan da kayo abay-bayan nga agina. Lolo, Nagunagmatan ti sinaay mo, Jane. masya anak lang amin ka ni mama lolo. Agasaman, tauray agsaksakitan. Sa pulan na pailang ni papa. Ay, yak mababalaw ti ina, maapok. Talaga ngamin nga ipatpatag na unay ti amam. Lolo, Jak man amoy day amam. Tapay akilaat mutlatan ti kasdi ngay naramid na kanakayaw. kakurak ni papa lolo. Kahit anya ngay ti plano, maapok. Diyak tupulos sa pulan ni papa lolo. Ayam kasano nga ikat kayat mo't nga rod amakita ni mamam ni papam. Nasakit tinakam ko ka ni papa lolo. Iso ano mabalin. Diyak pailaan kaya't amakita. Jane, apok. Iso ti aking basol iti amin. No apay anagsakit ni mama. Iso ti makagapo. No apay anaadaan iti sakit ti puso ti inak. Iso kagurgurak unay ni Papa Lolo. Kagurgurak unay. Jane, anak ko. Anya ti aramidan niyo dito eh. Pastrikan na kumapay, anak. Agpalawagak. Awanan ti rumbang nga ipalawag niyo pa eh. Agsupli ka ni ti ayan ti babaim. Kat di ka nagpapakita pa eh. Awan kamin ka ni Cherry. Nagsina kamin iti dayjay a babae. Ay tatanagsina kayon. Basta agawid kayo latan akas laawan na pasamak. Kasta ka di. Sa dino tayan ni mamami iha. Kaya't ko ang makasarita. Manaw kayon. Kat di yun sa pulan pa ni mama. Jane, anak. Pakawanan na kuman. Pagbabawya akong ti panang panaw ko ka na kayo. Itapay tagsakitan ni mama. Gapoy iti naramid yo. Anya, pagsaksakit ni mamam ko nam. Ngam kasi din ako nakon. Pumanaw kanta saan da kakasapulan. Freddy, Ha? Loida, Pangaasiyo ta pumanaw kayon. Di yo asit gan ni mama. umunag ka, Freddy. Umasidag ka dito eh. Pangaasim. Jane iha. Pangaasim tapastri kanak. Nas ka na makasaritak ti inam. Agyaman ta nagpakita ka matlaangan kanya, Freddy. Kunak no di kan makita pa eh. Sakpay nga isublik ti bulod ko abiyag. Pagawanan na kumaloy da. Amok anak ka tinagbasulak ka. Sorry, bakit? Freddy, Ikarik. Di kan panawan, Loida. at dan sakit ko. Katamangan no sanan nga agpaut pa itibiyag ko. Di ka kumamatag sa iti kasta bakit? Agbyag ka pa'y itinapaon. Agden natapay. Jenny ha, kasarita na kumamat. Nagkinaawatan kami ka ni mamam. Pagawanan na kumaanak ko. Amok anak basulak.
Ngamkas na nakon, nagbabawya kon na jay. Ikarik, adi kahitun panawan ka ni mamam. Anak, ibagam laang nun niya ti aramidag. Aramidag amin na kayat mo, tapno mapakawan naklang. No mapakawan na kayo ni Mama. Saan kanyak? Jane, No saan agapo kada kayo? Saan kumamat akas dati kasasaan ni Mama ita? Nasakit din nakam ko kada kayo. Tumuklo sa dilangit tigurak kada kayo. Kadi kay tupulos mapakawan. Day dati tandaanan yung... Siya ko ang nagpagpakaasikan ka, anak ko. Pangasim, pagawan ang ni Papa. Punaso mo ang tiguram kan ko na. Kasta kadilatan, Mama. Nalipatan niyo ka din ti panang panaw na kada tayo. Nalipatan niyo ka din ti panang pasakit na kada tayo. Pudno ang nasaktan, iti naramid ni Papa. Ngam nagkitawan, iti pampakawan. Mama, Nagkari, ngagbalbaliwan ni Papa. Iso nga ikamgarot, iti gundaway na. Amang panagnag, iti panagbalbaliw na, anak ko. Amang pailaang ni Freddy, anak ko. Nasakit nga agpaiso, tinaramid na. Ngam pinakawan ko lang ta. Ang kaputa ay ayatan. Kanibat patag ko unay ti amam. Kaya't ko ang mabukal man ng ti pamilya tayo. Iso apang nga asim. Tapakawan ang matan ni Papa. Pakawan amon. At mga barawanan tayo, anak ko. Miss F, danda ni dua abulanan manipod nagsubli ni Papa dito'y balay. Nga maging gaita kadyak pay unay kasarsarita ti amak. Iso ti mangas asikaso ka ni Mama. Iso apasaray mapanak met iti balay da lolak. Ngamin kasladyak pay laang kabaalan akitaan ken kasango ti amak. Malaglagip ko ngamin ti inaramid na numakitak ti kasasaad ti inak. Jak amon no aging kat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kat sakbay agibusak to'y surat ko, kayat ko amaamuan no anya ti opinyon mo, may papan iti daytoy. Kasta matlangan kadagiti naayat adumdumngag dito'y programam. Sapay ko ta maiwanwandak. To'y pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Maawatak ti riknam. Maawatak ti gura iti puso ken kaunggam. Ngam anyangay nga rod pagayam ko. Awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot. Amin tayo ket makaaramid iti basol. Tangay daw dawatam mat ti opinyon ko, panagkunak ket nasaysaya at siguro no ikkam iti gundaway ti amam. Tapno panaknakan na at talaga ang nagbabawyan nan ti inaramid na. Awan ti permanente dito'y lubong pagayam ko. Ditay ammo no anya ti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. Saan ka matkit di apilitan amang pakawan adagos iti amam. Ngam kit di mo unay ti mang pasakit ken kuana. Annadam ti garaw ken panagsaritam iti amam. Tauray balibaliktadam ti lubong, isulat ta ti amam. No awan daytoy awan kamet ditoy abiyag. Kunada nga roden, time heals. Dawatem ti panarabay ti apo. Kidawem ti tulong na ket iuman mo amin amarikrik-nam kenkwana. Patsak adumteng tumetlaang ti aldaw amapakawan mo ti amam. Narigat ti broken family pagayam ko. Iso ano kabaalan nyo lakit di nga ornosan, aramidan nyo. Alakastan pagayam Jane, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas.